Анапа хулинчи «Витязь» спорт комплексӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри ҫамрӑксен кӗрешӳ искусствин ҫиччӗмӗш вӑййисем иртрӗҫ. Ӑмӑртусем Раҫҫей спорт министерстви тата Раҫҫей спорт олимп комитечӗ пулӑшнипе йӗркеленӗ. Кӗрешӗве ҫӗршыври 4000 ытла спортсмен тухнӑ. Вӗсем 18 тӗслӗ спорт ӑмӑртӑвӗнче пӗр-пӗринпе вӑй виҫрӗҫ. Кӑҫал Пӗтӗм Раҫҫейри кӗрешӳ вӑййисене ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Хальхинче вӗсене аслисемсӗр пуҫне шкулсенче пӗлӳ илекен вӗренекенсем те хутшӑнма пултарчӗҫ. Вуннӑран пуҫласа 17 ҫулхи каччӑсемпе хӗрсем пӗтӗм стильлӗ каратэ енӗпе вӑй виҫрӗҫ. Унта пӗр харӑс ВКФ, кёкусинкай стилӗпе ҫапӑҫакансем тата Тухӑҫри мӑшӑр кӗрешӳҫӗсем вӑй виҫрӗҫ. Раҫҫей Федерацине пӗтӗмӗшлӗн илсессӗн 80 регионта Тӗрлӗ тӗслӗ кӗрешӳ искусствисем пӗрлештерекен федерацисем йӗркеленнӗ. Вӗсенчен чи ӑстисем кӑҫал Анапӑна хӑйсен вӑйӗсене кӑтартма килнӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри ҫамрӑксен кӗрешӳ искусствин ҫиччӗмӗш вӑййисенче Чӑваш Ен чысне Виталий Ефремов тренер ертсе пыракан Фудокан каратэ мелӗпе кӗрешекен пӗрлешӳллӗ ушкӑн хӳтӗлерӗ. Чӑваш спортсменӗсем икӗ ылтӑн тата икӗ кӗмӗл медальсене тивӗҫрӗҫ. Вӗсен хушшинче 40-мӗш шкулти саккӑрмӗш класра пӗлӳ илекен Данила Германов, 46-мӗш шкулти тӑваттӑмӗш класра вӗренекен Захар Тимофеев тата 62-мӗш шкулти пиллӗкмӗш класри Анастасия Викторова. Вӗсемшӗн пӗтӗм республика хӗпӗртет. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова.